Aku pesan, oh, Mas. Yang rekomendasi apa? Rekomendasi paha sama telur. Weh. Boleh, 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 boleh. Ini soto apa nih? Soto Cari. Soto Cari. Surabaya. Jalan di Dalam? Jalan ayo. Gak ada masalahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Hari ini ulun ada di Soto Ayam Surabaya Cahari. Hari ini ulun bawa pian makan situ lah. Nah, tapi hari ini duetnya lawan Ko Aping lagi. Patih lawan mamanya lagi di rumah sakit biasa, konsul dokter setiap bulan sekali. Oh, om jaga parkir. Nah lah, jadi di sini wadahnya. Jalan Gatot Subroto, Bon, lah. Pas berseberangan lawan itu nah, Dubai. Lah, kita masuk lah. Umpati tarus video ulun. Kita makan soto Surabaya Cahari. Oh. Yes. Gatot Subroto Cahari. Mas, aku pesan, oh, Mas. Yang rekomendasi apa? Rekomendasi paha sama telur. Weh. Boleh, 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 boleh. Ini soto apa nih? Soto Cari. Soto Cari. Surabaya. Jalan di Dalam? Jalan ayo. Gak ada masalahnya. Lali. Jalan Gatot. Jalan Gatot. Gatot Subroto. Wah, ini yang rekomendasi yo. Iya, iya. Telur karo apa tuh? Kulit apa? Itu kulit bapak tuh. Pak, kulit. Iya. Kulitnya enak. Woi, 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 woi. Oke. Ini ceker. Setengah. Ini bawang gorengnya. Porsi yang normal berapa, Mas? 23. Berapa? 23. 23. Iya, siap. Selain soto ini ada lagi yang lain? Soto ayam aja. Soto ayam aja ya? Ah, satu jadi menu aja gitu. Satu menu yang paling top di Banjarmasin ya. Sip. Eh, ini cabang lagi kah? Udah dua cabang ini, Om. Ini satu. Tiga di sini. Sama ini. Yang duanya di mana? Di Loktabat sama di Gambut. Loktabat sama Gambut kah? Iya. Wah, siap. Makasih ya. Iya, siap, siap. Ayo kita maam-maam soto Cahari yo. Wah, aku bisa bahasa Jawa loh, Mas. Ya, buhannya. Itu tadi ulun lah. Sedikit pesan guyon-guyon lah lawan buhan karyawannya. Umpati tarus Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar, makan soto Cahari yang ada Jalan Gatot Subroto. Oke, kita masuk. Eh, ada kaca. Bisa ngaca. Oh, ini ada kerupuk kulit. Kerupuk apa ini? Ya, kerupuk macam-macam lah. Ada snack-snackan. Oh, ini. Ini kasir ya? Kasir. Wah, ini ada yang sudah bedulur buhannya nah. Bah. Ayo kita masuk dulu lah. Wah, suasananya nyaman banar. Luas, kipas anginnya banyak. Sudah luas, kipas anginnya banyak. Dingin lah lah. Nah, ini sudah ada pesanannya buhannya lah. Tadi kita sudah pesan, sudah diantar garcep di sini. Umpati tarus video ulun lawan Ko Aping. Hari ini makan soto Surabaya Cahari. Itu apa, Ko? Kayak apa? Oh ya. Oh ya, oh ya. Kayak apa ini makan soto kada tahu deh. Oh iya. Oh ya. Oh, itu kulit, ini ada kulit. Ini kulit udah diambil. Minumnya satunya ini apa nih, Ko? Teh tawar. Aku air putih yang hangat bisa lah. Oh, ya, makasih ya. Nah, banyak. Uma, cantik banget tampilannya. Ambil anu. Itu apa, Ko? Oh, ini ada hati. Oh, ini ada telur puyuh, ada hati sate. Itu perkedel apa? Perkedel. Wow. Wah, ini favorit. Mantap. Ambil itu. Ah, ini sudah cukup. Cukup sudah, Pak. Umpati tarus video kami lah. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel lawan follow TikToknya Aping Wijaya. Aping Wijaya. Lah, mana lah. Jelawat, jelawat. Barang, barang yang paling terkenalnya jelawat lah. Nah, ini penampakan soto caharinya lah, lawan kondimen-kondimennya yang lain. Ini kulit, ini paha ayam lawan hintalu, paling tahu aja. Nah, ini sate-satenya. Sayap, sayap. Ini sayap kah? Ini kulit sudah masuk. Oh, kulit sudah masuk nggak? Bahaya dah, saya tinggal sayapnya buannya. Ayolah, umpati tarus kami makanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buhannya, ini kita sudah ada di Cakari lah dan menunya sudah tersedia di sini yang sesuai tadi tuh. Ada soto cahari. Ini kita racik-racik dulu lah atau ulun rasai dulu lah. Model kayak food vlogger yang buhan di sana ya lah, ibu kota. Rasai dulu aja sebelum diracik-racik. Bismillah. Apa rasanya? Nyaman banar. Aduh, nyaman banar. Banjar banar. Walaupun soto Surabaya banar lah tetap ai. Banjar banar. Banjar banar. Kita tambahi dulu lah. Ini koya lo lah. Oh iya, iya. Oh, jadi sini koyanya buhannya ai, anu, Kerupuk. Racikan kerupuk, eh, ramukan kerupuk. Nah, bisa boleh nambah sorang di sini. Nah, kalau di lain tuh kadang-kadang ada koyanya yang sudah ditaburi dulu. Nah, kalau ini sesuka hati kok lah. Nah, pilih sendiri. Boleh nambah sendiri. Kondimennya ada paha, sayap, telur, habis itu sate puyuh, sate hati, macam-macam. Jadi ulun hari ini mereview jujur soto nang paling, soto Surabaya yang paling top jar di Banjarmasin. Jar bubuhannya pokoknya lah nang ketuju makan soto Surabaya. Jadi ulun mencobai lawan Ko Aping hari ini. Bujur kada nyaman banar. Bujur kah? Nyaman banar. Bujur ja sakali, nyaman banar. Ini ada jeruk. Jeruk nipis. Nah, jangan banyak-banyak, kena masam. Wih. Nah, hanyar kita udak. Ini ulun tim udak buhannya lah. Bukan hanya bubur, tapi soto jua ulun udak. Udak. Tahu diudak lah. Nah, itu. Bisa jadi kuis tuh kan itu. Nah, itu buhannya lah pemenang yang kemarin yang pertama kali kita adakan kuis itu sudah diumumkan di kolom yang komunitas. Bisa pian cek di situ dan ambil hadiahnya langsung di percetakan Sumber Mas, Jalan Perintis Merdeka depan Honda. Depan Trio Motor Honda. Nah, itu. Aja kita mulai lah. Pas campurannya. Racikannya pas. Banjar banar, tambah nyaman. Ada segar limau, ada koyanya. Cuman belum belombok banar lah, hadang dulu. Nah, asa rasa-rasa handak belombok asa kada. Kada wani ya. Dikit ya. Kayaknya kurang sreg buhannya. Huh. Nyaman banar. Jar siapa itu? Iya. Jar Kotikno. Oh, ini berpindah, ini dulu gerobaknya di belakang, masih lah ada. Oh, dulu di belakang itu. Pindahnya sini. Sambalnya padas buhannya lah, mun kada tahan banyak, ya kada tahan padas, jangan banyak. Dasar mantap banar aku. Kada salah orang paling nyaman soto Surabaya ya. Lawas juga. Udah lawas banar ya. Kayaknya betakon kita lawan ibu di dalam. Berapa tahun sudah berjualannya? Sudah ada tiga cabang. Sudah buka tiga cabang lah. Eh, dua cabang di sini. Di sini satu, di sana dua lah. Pal 12. Lawan mana? Banjarbaru. Banjarbaru. Oh, engkau tahu mana berarti sudah rancak makan buhannya. Nasinya urang Banjar gin cocok nih. Pas lawan kita. Menyesuaikan lah. Menyesuaikan lidahnya kita nih. Ya. Termasuk baras Karau nih, Koh ai. Oh. Ada yang baras Jawa yang lambat tuh. Ya. Ya, ini bisa campurnya. Iya. 50-50 kan. Iya. Ayamnya berasanya nyaman banget. Potongannya. Paha. Pak. Waduh. Paha ini nyaman tarus, Koh ai. Paha ayam nyaman, paha itik nyaman. Ya. Kan kita tadi betakon yang rekomendasi apa? Plus paha lawan hintalu aja. No, batambah kuah. Wah, bisa terbang tuh kayaknya tuh. Nah, suasananya lah di sini. Minuman banyak, apa nih? Yang oleh-oleh itu banyak. Sini kerupuk-kerupukan ada. Pokoknya mantap di sini sudah buhannya lah. Coba aja. Ini ulun mereview kan. Insya Allah hasilnya sesuai aja. Kita lanjut buhannya lah. Hintalunya nih. Rekomendasi, biar pian lain orang Jawa, kayaknya cocok aja. Bahasa Jawa, bahasa. Ya lah, ini kan sotonya soto Jawa nih, Surabaya. Iya. Kita orang Banjar bisa sekali-sekali coba ini, maubah rasa aja orang. Iya. Karena dasar nyaman buhannya. Banyak pelanggan sini gin lain orang Jawa jua. Orang kita jua kok lah. Banyak orang Banjar jua. Hah? Porsinya lumayan banyak. Nasinya banyak. Jadi kanyang pasti dah. Antalo. Antalo. Sebijian. Indah. Ini apa nih, itik seikungannya? Aro, ayam buhannya. Ada yang tahu lah bedanya soto Surabaya lawan soto Lamongan di mananya? Ayo, ya lah, kan mirip-mirip lo kah? Nah, hah? Beda rasanya lo kah kuningnya? Nah, apa buhannya? Soto Lamongan ya ada rancak betulisan lah. Soto Surabaya ada. Nah, beda kah sana kada? Menurut ulun memang beda, Bang. Beda di kuahnya. Kalau Lamongan tuh kuning kalau kada salah. Kalau kada salah. Mungkin ada yang tahu penonton. Ada yang tahu penonton lah. Komen. Kalau ada nang tahu lah, soto Lamongan tuh apa, soto Surabaya tuh kayak apa, Nah, bedanya. Tulis di kolom komen. Bila masuk akal, dapat muk cancik satu. Dapat hadiah. Dapat hadiah. Nah. Jadi kita harus mengapresiasi, Koh ai, lawan penonton kita nih, karena kan berbagi ilmunya. Nah, nang tahu beda soto Lamongan dan Surabaya, yang masuk akal, masuk logika jawabannya, dapat muk cantik langsung dari Sumber Mas. Langsung ambil hadiahnya situ. Tapi harus di-approve pang dulu, masuk akal kada jawabannya, ya lah. Siapa yang lebih dulu? Nah. Di sini ada kerupuk buhannya lah. Temennya, cuman ini bekoya sudah lah, mau tambah kerupuk lagi kalau masin. Itu pang kalau menurut ulun lah. Tapi mun urang katuju bekerupuk, gas ja. Saran, ide buhannya lah, lawan kritik yang membangun, tulis di kolom komunitas kita tuh nah. Jadi di situ ada saran yang mana datang, yang jauh-jauh, dalam kota aja dulu, Banjarmasin dulu khususnya. Kasihan ulun kejauhan. Apalagi lawan patihnya kauyuhan datangi. Jadi dalam kota aja dulu apa-apa gitu. Rumah makan kah, warung hanyar buka kah, ampun pian kah, minta review akan ya lo, datang kita. Asa diundang. Asa diundang, nah itu. Amun kada diundang, tamu tak diundang ngarannya. Ah, itu buhannya lah. Banjar banar. Kita habisi buhannya lah, udah handak habis nih. Nah, kita habisi dulu. Habis buhannya, artinya nyaman banar nih. Reviewannya kada mendustai. Handak habis kau lah. Ya, terakhir yang nyaman kok. Pahalnya. Kenapa ulun gitu ya? Setiap makan tuh pasti iwaknya bedudi nang paling nyaman tuh. Paling nyaman. Gila. Nyaman. Biar gitu lah kok. Iya. Resikonya kalau anu ada aur ya, anu, cepet, anu, jalan ya. Bakso tertinggal. Waduh, yang mana tuh nah? Bahaya lah, aduh. Isap kah? Isap. Aduh. Nyaman banar. Nyaman banar. Aduh. Nyamannya terakhir. Hah. Nyaman banar. Yang terakhir paling nyaman. Nah. Gigitan terakhir buhannya ai. Nah. Dikunyut, dikunyut. Dikunyut. Kada bisa lakiannya kok ai. Nah. Tangan yang tahu dikit lagi ya. Bah. Tinggal dicuci tangan kok ai. Ya itu. Habis bersih. Habis. Tanpa sisa. Hah? Bersih. Nyaman banar. Soto Surabaya, cari Jalan Gatot Subroto. Nah, buhannya sudah habis makannya soto Surabaya Cak Hari, Cak Hari, Jalan Gatot Subroto lah. Minumnya banyu putih lagi nah. Iya. Banyu putih terus wahini, hangat tapi biar melancarkan asam lambung tuh turunnya. Nah, itu jar dokter. Bersih lah. Bersih, nggih. Habis itu minum banyu nyiur pulang mantap banar. Wah. Tapi nyiur murni jangan yang begula kok. Oh, jangan, iya. Iya. Tuh bagus buat anu tuh, buat kesehatan. Nggih, buat kesehatan. Obat lah ya orang. Obat. Kalau lakian bagus bae buat kejantanan kok. Dia kan hijau. Iya, hijau tuh. Hijau. Nya kan anu melancarkan darah lo. Adanya abang kalau kasih potong abang. Pink, pink ada pink lah ya. Nah, itu. Ada aja lah di Banjar. Malih cariannya. Nah, iya. Itu biasa no, nyiur hijau bang orang Jawa mah. Nah, itu tadi buhannya lah makan-makan kita lawan Ko Aping di Soto Surabaya Cak Hari. Nah, menurut kita worth it banar. Dari 1 sampai 10 tuh mungkin 8,5 kok lah. Tinggi tuh buhannya ratingnya. Oh, wah ini Banjarmasin Channel ngasih rating buhannya lah. Ada tambahan nih untuk makanan yang didatangi atau di-reviewnya lah. Jadi kita kasih rating, pokoknya ratingnya pasti bagus-bagus. Kadada pang mungkin 10 tuh kadada, karena 10 tuh sempurna ya lo kah. Nah, Itulah, jadi sampai sini dulu pertemuan kita hari ini. Jangan lupa like, share, komen, dan follow TikToknya Ko Aping lawan Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Dah. Dadah, Ko. Dadah, Ko, dadah, Ko. Dadah. Dah. Soto ayam. Oh, di situ ada jus jua buhannya. Nah. Ada jus, jadi pian kawa pesan jus di situ.